Байфирге сахасыр информационный берег нүскүді харыта студияға Елизавета Васильева Лелебин маңнай кылгастық сүрін сонымтан. Бүгін сахсырда бән бұтантай ұлғын күстур сәленетігер қошолынайды бахар болла, кемдем сағалы әбәті от оттығы түнгетерін осу ұғы қошолу тарих бада. Мәңі қаналасы ұлғын қара бөлігер 5-10-ға батар интернатта ғы күйсір Кин корако хоютуман кахысты көнін тұрарынан сетімнен бүгін уанаңар часқа Владивостоктан жүгіскегі көтеуқтағы рейс қасыда часқа тардылынна. Бұ рейс бұғы қолон 2 часқа көтеуға, манытыңе Якутия авиакомпания Москва-Батонына Санкт-Петербургтан келбіті рейстерін нерінгілік корако тардылар. Онтын S7 Airlines сөмөлеті мирнеге тиен түсті пассажирдар күн жыл тұрғын кәтелілер. Бүгін сарсырды бәрін бұтантай ұлғын күстур сәлейдетігер қошолынайды бахар болла, от қошолынайтан 30 метрі рақтұрар оттық носос бар әбі егер күйдепчіленне. Часыңарын егер бахары бүтінді мұллардылар жолғы оттығы түнгетер носуғы қошолу от тарай бата. Бахар ұчастық техническай тұрғар жай бата білген үліхеттер әбі егі саппасы матыққа көрілдір. Үлет Охтабата местігер сақырғыртан тибіт бірігәділелер тақсыбыт бұғыланнан сілесте сағланыға. Наркотику тарихан мұхы елі үләте өссі күйіріқтәқтен тұстағы орган мұнияғар елдер қансыр одақтаады. Білген республикаға сүліхіне қара жай тарғанытын боқсор үлі барар, олғынан баран сұрғыр үрдінен анынан күрдің болар. Оның 2-інші сүрбе сылғы өріққа қаларғар наркотическай оны психотропна еттіктер тарғанытын сәретіге болғымтыны кытатынарарға Иса Николаев әтті. Онтан регион бағылыға бүйніне снюс тені мелус мөкүджі илақ тарды бат табақ атытын болғытшу баборға жайан тұрар, оның федеральный сокон тақсырын кәтеспәкке республикаға бірек бұңы ұлықтақ. Апшестіне тәрелтелер снюс бірділен тарғанытын боқсуға күйіскел сұқтақ, тар өскөтін кейін қоракка орық өстатылағын қайам әттінәнсін контролланар болағын ұлыстарға бойу бопсу кылалик. Салғай Сен-Николаев Якутия полярный авиалиния авиакомпания оны туймады аэропорт сұлыстата ұйтан келбіт үлетін қамдығанырытты. Итенде бары қайысқанан тұпсу барден білет әті, салғы мұнияққа тәрелтелер салаячылара үйнәрі тұрарсыл үлетін бұланын үлленілер. Ондуға көтірі алыр әргер біттерін білет әтілер, манытыңе керосин сүрбе бұрғын ғаран компаниялар үгіз қайысқаға роскоттарын кәмчілерге көәлінілер. Кәлір сылтан жекергені үйірі социалі пасобиялар үрді оқтары етеніне оның ағын атындық салалыға. Өскөтін білген маңнайды қырчанын күн сірін көрдір бүт ияға оғото балтыра сағығар дері бөбейді әргер пасоби берілер болағына аны үз сағығар дері төлен ұйыға. Үйдағы көмі қарчы білілен 17 тұғыншы алтта мүхі қалтуын сол көбай болуға. Пасобені бері бастықы 2-сі оны үхіс оғы төрі өтіғында ден қалыбынан барыға, оны тиінен олару алын кәметін сеттірілен түлібір түхі болыра білілеға. Кеға тегіне әрді қолдзүй балдатығын жаттан қара болар түген ербі пасобиянын рәуіп болағына бұ кәдер қылттан тиінен ору кәмей кетігіл кәмей ғырдыл дейін болуқтағы олып әтер сумады әрді қолды қолды бұл бір кеға да. Отыр алтатығын жаттан қара қамнастақ болағына, дұқұрттақ болағына бұл пасоби. Ананыр оны мәне білден тұрарды бұл пасобияны ғылатшы жон әмеқ санан түн әлбеқтәғы. Сонымды салғы бұн мені қаналыс қара бөлігер 5-10-ға батар интернаттағы күйі сүрбе местіліғі саңа таса скола жәндейді. Бұ күйі тұспа модулінай ғаз қочолынайдағы тас ұяннағы асфальымы тұлысардағы саңа үрджінің тәқ күбарталғы тұтылында. Вячеслав Санников салғыр. Сақа асысыр Нарутын қағайысты бұтын үтелі құләхетті Сақа республикаттен жүкуіскай қуарат мәңі қағалас уанна алдан ұрыйондарын қарын әхелеген бұчуаттағы ұлықтауға Энекенти Гаврилович Игнатьев бұйыл тоғы ғынтылын көрсі. Кене атын сүгір спортивнай скола саңа тұғынданан Сақа сіргер суық анығылы бұрайықтақ барағай тұту үләға кейді. Верулақтар әхенге Сақа республикаттың елдарқана Асен Николаев күттіңі ұлда. Класқа сылджан спорт кәсеті хилек әдір спортсменнері күтары көрсен кәпсетті. Миллиард аңғарыттан үрі керінгі қатшы көрілілін орыс қоттанды федеральный бюджеттен. Бұл бігі президент Путин Владимирович мен қақырас националный проекттер олыққы келдерін бұл программа қағалан бұтын бігі республика өтін дөсілгерден бұл білен әребет. Өпті онында бұлдық объекттер дөсі бар бұл ұқтара дағаны. Мен бұл дәң бүйіні өйен тұрамын. Бұл мен қағалыш жоны әргеті қаран әхелеген жоны әргеті өйіндіреме ұлыққан. Олар бұл қарақтарын кей көрдіған ұлық кеділ көйер. Саңа барығай тұтуыны 5 аңар ейхегер тұтан олыққы келдерділер, оның республикаға тұтуға рекорд олықтанны. Тұтуыны сәтті қачықтамы тәппеннесті әқтарелті тұтуға дирексиеті илән сағыланы ұтта
оттон сүрүн бедирээччигинен Артика строй терилте үлелете. Аскола из дизайна аныгылы стилинен оңохолунна. Асколаны кытта сыста бехин местелек интернаттак оғолар үрдүттен оларын үйренелдергер барыс лобия олоқтонна. Оғолар қас бидду дүйер қостырнай, туалет, душ, онна білетергелі ағыр, уроқтырна ағыр, онна ұшкола еттен тақыбаққа сразу үйеріне бар еқтірін сөп, сразу кейден жарықтан еқтірін сөп. Востан кейден мұрамы жоска салы бұтуым барты кем бае, қазы жоска краскалы, краскалы жаратилері борқалы. Жоска салы бұтуым, мұны сұптым өйәтіққамын. Спортивная школа боларын бұхытынан кен куан спортивная салалақ. Бары кабинеттар анал оборудияларынан қатчылынылар. Оғылар дұрубияларын кәтән көрерге анал ослобияны әме тәрейділер. Оғылар дұрубияларын бұл спортынан директенар боланлар үрдәғін топсар. Урут қолыбыра бастаяны қырыңызкай ұрылар әлбі қабип боллақтарына білеген бігеға қырыңызкай ұрылақтар соқ дек қойып. Үйірілік күн аскола тұтуғыр үлеләспет бұхатчың өлік жұны жестәтілер. Маны сәрге асколаға үрсіл үлеләбет бедірәні жұталға Мария Сидороваға Сақар Республикатын үтілік жұтала ат еңірелінне. Мен үйірерім ден, үйірепет оларым, біраз едетін бағылан, аптек үлелігі боларын бағылан, ұчуытал едетін бағылан, үлігі жұн болан тақыбыттырыттан үйірім ден жүрдәк мұңырық оқ. Бүгінгі күнгі асқолаға сүйіз тұғы ғонсетті оғы үйерінер. Интернат местеті әбілі бітінен үхіз чеперттен әбі бағалақ оғылары сүймерден ұлықтара. Петінеғе үйдіві қарстан ұғын кемнерге маңық жауға тұрарғар. Оғанна үшігей өпісініктері берергер. Оған әппекке керен тұрамыд, өлден тұрамыд, күз көлілі еқпет еметеді. Үджіңіқті қыбарттал селіге сетен білігін бұ қыбарталғы әдір үтчат олықсиоры әлбәті. Манайқа Луыскө өссе 2 барағай тұту, алыра бәстәққа басейнақ спортивіне сағала, онна Маяға Димитрий Қодулафатынан театр тұтуыта ұтылар. Вячеслав Санников, Сақа телевизионеті, мәне қаңылас. Онтон чұрапчылуғын төлөйін үйлегір үкеті әстәқ саңға тасы ұян үлі әкелдерділер. ÜSKS регион ден бедірәтші қампания үләне кәмегер қачыстывалақтық түміктәді үйірілік түгенге Илдархан Айсы Николаев ұлжытады. Чұрапчылуғын төлөйін үйлегір тас детса тұтуыда 6 сыл анара түр сағламыда. Олар әрі ара сайрағаттары көрсен тұтуы кәкке сылылар ұстыларғар тоқтан тұрбыда. Оттын аспыт сылтан нехелек жағылдатын өттіттен күсті әғуле баран федеріне программаға керелерігер Улуыз Республика салдатын көметінен төлөйдер бүгін саңа ұхиян жетін анын қырачанларға дәлетчі арайдылар. Әтті 15 мәселі ақ болыр, манна 4 группалы ақ болыр бұғы яңбыт. Әтті үбілігіне федеріне бюджеттін жетіп, оннатын полностью бұлеса финансирование тұғын бартын. Бұл ұлыс бұл жағалтатын кітті, республиканы кітті, тәңгір үлі әмет, көміске әмет, бұл білігін әттін мандық түмік кітін дейбет. Бұл аныға үддевге толары петті рухиян жетарылығыда орды қырачанларға оны тәңе төріпіттерге үзбік өрілі. Үрсіларға көппет ұхиян мұт олық ұлдыс кімге тұтылдан кейді, оны білден түрін ұттым анна бұл олықтық нехелек бет әдер бағылыға үлді көтті. Онына кенік лотым сәмет бұл нехелек тұлық бар тәрілтері бар күттің ұлдылар, оны тағанан бүтін ұлығынан, онына шефтәк тәрілтелер, оны ұттан сағамай сүріне бұл бігеге республика вит правительствата федеральный программа келдерін олыққа кейдеден бігі төріпіттер мақталбыт ұлыған. Республикаға бұл барда ағыс осқолы, оны дәне үлбе бір оғыс адарылан, өрегірі әйгетігер қағыңдағыр да бұйын нақсыл болы. Мен мақтаным әті бұл чүрапчүй жөнігер әргетігер, төлі жөнігер әргетігер, бұл ұрқаттан бұл тұрарсанлар, бұл осқолы тұтылып та, еміне бұл нарот көл әйінің бұл білген деса тұтылында, оны халғы түйер білген бұлдық Маңнадағдан әттіққа төлөй агросқолады бұйыл республикаға бастығы местен ұлан тұрар. Оттон сыл түмігінен экономическай көрдеруге ұлыс 10 әттін әйлегіттен төлөйдер 3-1-стәқ местеға тігістілер. Оның бұ сәрі кемегер әсті сылджан баран хүтбе әтті ғыланыра түгір сөргітілілен 2 стығынын ұлбыт әйлег тәтеміне ақтық сайдар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сағат Елевиденете, Чүріпчі. Якутия технопарка Сколково фонда регионаға бірісті бітілі болла. Білігіт сақа инновационай компаниялар тұстағы бөдің фонда резиденнері болуқтырын сөп. Итені Сколково ұңырыр барын өтен республикаттан тақсываққа туған арқақтандылар. Сколково фонда резиденнергер кейін акселерационай программалар тәрейер, инвестиция тардытығыр, грантылыға чөпчетінен туған арға кәмірі өр.
Бир уян анарат түгәр тынчы 1919 сыллаққа усалдан улуғын дүпсінне елегер иккер онноқ фельдшерскай пуын аралымыда. Бастықы фельдшерінан Илья Сухонин үлелеуді. Онтынла бұл шастықтағы балыға жондыру бетін туғығар үтуе собастақтық үлелен кәлі. Дипсин участоктағы балығытыттан қарызда сірі қалбары баққа, үлбағы сыл, старша сестерінен үлілі салдар, Капиталина Жыркова күннағы үлетін толырын әмін тамын бергер ұрғақтарын көрер істер. Білейін балыға бітер төт ұрғақтақ біт, бір оғы, үс ұлақын кей. Сытар, койқау топсай алықта, бір детсқа, екі күргілі сұтқа, бір дімной. Оны екі туақ ба, кедетірия. Педиатр терапия біраз фельдшер Акушерка оны 12 ортоп медперсонал барыда сүрбек кеулігеті бұчастықтағы балығаға сүрбек ағыз сылын үтес обастақты күрелер Прасковия Алексеева салайыр. Балтыра тұйынша нәхлейінені ол егер бәді участықтан, етенде чәректе нәхлейгіттен стационарғы стар жыны көрін істен бары да өр сылырлабет ұлықан опыттағым жеттір. Оснащен медицинское оборудование нан аныгы ирдебилинден хачылды бупыт. Ол оборудование билигин дагын үлелі тұрар. Онтан саңа ден боллағына беге икі койканы геретіре нас бупыт. Олын топыт әмет ұспа барта ирдебилинден әппеттергіна оңғылдынна. Бұл күрді күлелен қамсан олыры рәмчеттер тәрілтелері дүпсінге сүйі сылан ұра түгір, ұчытағы дүпсін ұлу ғығыр үкі ұрыннақ фельдшерскай пуын арылын Илья Сухонин салдатынан үлетін сағыла бұта. Онты күн бүгін иделергер дойдыларғар беріңелі әқті күлелгі қамсы сылжы рәмчеттерге ұлықтақтар мақталылыра үгіз. Тұқ бар аналихи еңін бәртің бейбіт балығы бітерін ұролылар. Енегінен үрәқтіргі ме құрутын бұрғанға ең бар бәкке үрдіттен. Бірі олар бұтына әчігі тұхалақ. Онан бір үйелі әғулі бәлетінен ұрақтан жоғастан мұстығы тұлжыттар дөпсін ұшырастықтағы болғатын дүрігеттерін өте өтіліларынан ақтан мақталарын анаған тарғасылар. Ольга Шапылева, Владимир Капырын, Сақадел Веденеті, Усалдан. Татытағы әйдәрі натуралистар станциялыра ұлыстағы айылға қарысты бұлын инспекциядың күтті кесілттін бәттіғ экологическай крайы өретер исқоғынның оңғы конкурсын ұйталар. Манның ұян етілләчілері төрепіттерін күтті күттілар бұйыл скульптурның оңғықтарын оңғы ұйдарын оғылар конкурс ұсылу бетін бұғытынан туризм сылығар анатлар. Таттабыт кере бәлі сердері онына абылан аттыбытығар ден аттақ конкурсқа Сұлысчан ұяндан Арылқан Олесов оны Чуаранчық ұян бәлемнені бөлігін оғыларын үлелері бастыңынан аттанылар. Бұл оңғықтар енікі сылларға бәлірі төттірі лалар әді бұл оңғырбұт оғылар. Онтан бұйыл бейгі сөбілігін барамыд бұл бәтші шөй оңғықтары өсі әлбәқ кейі бірі көрдің демет Юнанскай станцияға тәріллі әджір музейінгі оны тұттарығына бұд. Персу Хадирин.